lusasazo ngqo lwendaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC eAuckland Park eGauteng nazi eziphambili. This report was so fundamentally flawed that it had to be voted down because of how nonsensical or misconstrued or misapplied it was. Inkundla yomgaqo-siseko ive ukuba izizathu zepalamente ngethuba ivota ngokungaqhubeli phambili nengxelo yegqiza elizimeleyo ngoDuli Benz wasephalaphala ngoDisemba 2022 zazingenasihlahla ngokomthetho. We believe in amplification of 16 days of activism to happen 365 days a year. Iinkokheli zikarhulumente zithi kudingeka kutshintshe indlela yokucinga ekuqubisaneni nempatho gadalala ngokwesini. So what I want is a commitment. What I want is the commitment to the players. Umqeqeshi weManchester City uPep Guardiola uqeqeshe ukuzinikela kwabadlali bakhe xa bengquzulana neFeyenoord kwindebe yeUEFA Champions League ngokuhlwa. Molweni okapheka ndingaphosanga amaseko mandikhawulendi warhuqa. Inkundla yomgaqo-siseko ive ukuba izizathu zepalamente ngethuba ivota ngokungaqhubeli phambili nengxelo yegqiza elizimeleyo ngoDuli Benz wasephalaphala ngoDisemba 2022 zazingenasihlahla ngokomthetho. Lugama izizathu zikasosiba jikelele we-ANC uMnumzana Fikile Mbalula zibe ngucunzi ofike selitshonile ilanga. Le nkundla iphezulu kweli imamele isicelo se-EFF sokuvuselela kwengxelo yegqiza elizimeleyo eyavotelwa ngokukhatywa ipalamente ngoDisemba ka-2022. Igqwetha le-EFF lixoxa ngelithi inkundla yomgaqo-siseko mayiphose umrhaji ngenelele ukuthibaza into elithi ingakukwenzelela kumiswe ingqiqo nomthetho. Kungenjalo kuza kuphindeka oko eligqwetha lithe sesezolo ngelithi oomongameli bangazigayela inkxaso epalamente babaleke ukuguzulwa. Eligqwetha lithi oko kungenzeka nokuba kukho iqela elinenkxaso egqibeleleyo okanye inkazathi yamaqela. I-EFF ixoxa ngelithi ipalamente yathatha inyathelo elingekho mthethweni nelingaqeqwanga ngokuvotela ukuba zingaphunyezwa iziphakamiso zegqiza elizimeleyo zokuba umongameli Ramaphosa makajongane nophando ngokuguzulwa kulandela ukuqhekezwa kwefama yakhe iphalaphala apho kubikwa ukuba kwebiwa imali efikelela $580,000 yeedola zaseMelika neyayifihlwe ezisofeni kunye nenyathelo lokusifihla isisiganeko. Igqiza elizimeleyo elalikhokelwa ngowayesakuba yijaji intloko uJaji Sandile Ngcobo lafumanisa ukuba bukhona ubungqina bamazibulo obabusithi angaphandwa umongameli. Igqwetha le-EFF lithi eliqela lifuna kuhlonyelwe imiqathango yokuguzulwa ngelithi xa igqiza elizimeleyo lifumanise ukuba bukhona ubungqina bamazibulo ngokuguzulwa kukamongameli kuqhutywe ngokusekwa kwekomiti yophando ngokuguzulwa kwakhe kungafuneki ukuvotwa epalamente ngokuba lube khona oluphando. And the argument, as we understand it, seems to be that never mind the sufficient information versus prima facie evidence issue, which I've already addressed in passing, is that this report was so fundamentally flawed that it had to be voted down because of how nonsensical or misconstrued or misapplied it was. And what we say is that it's trite that those reasons which find their way before this court, not in Mr. Lamola's words when given in the House, but under Mr. Fikile Mbalula, the Secretary General of the ANC's answering affidavit filed in this court, that's an ex post facto justification, and that's too little, too late. Ilityala le-EFF ne-ATM kwinkundla yomgaqo-siseko eBramfontein eGauteng lisaqhuba. Kusenjalo amalungu e-EFF aqhankqalaze ukusuka eMary Fitzgerald Square eNewtown ukuya kule nkundla yomgaqo-siseko eBramfontein phambi kokuqala kokumanyela kwesicelo salo mbutho. Oluqhankqalazo luqina ngaphandle kwenkundla yomgaqo-siseko eBramfontein eGauteng nalapho inkokheli ye-EFF uJulius Malema ebethethe namalungu e-EFF. Udanalazise wathi umba wephalaphala uzokubhanga de umongameli Cyril Ramaphosa athabathe uxanduva. Oleke ngelithi akukho namnye ongaphezulu komgaqo-siseko umongameli makathabathe uxanduva. Kananjalo inkundla ilindeleke ukuba ive isicelo esifakwe yi-EFF na yi-ATM ngakwisthethi sendlu yowiso-mthetho ngokuphathelene nengxelo ka-Section 89 kumba wephalaphala.
We are fighting ANC corruption. We are fighting Ramaphosa corruption. That is what the founding manifesto of the EFF demand of us. White people today don't speak about Palapala. This media did not make Palapala case a headline on Sunday papers because a corruption that is done by their favorite is not corruption. It's corruption when it is done by others. The media of South Africa must be transparent, must report corruption even when it is done by their favorites. Ukanti ke uMalema uthe iANC eParliamente ithe gqolo nokukhusela urhwaphilizo yaye iqela leEFF liza kuqhubeka nokuqinisekisa ukuba umba wePhalaphala uyaxoxwa de kugwetywe ngawo. Kongezwe inani lamapolisa kwinkundla kamantyi yaseLusikisiki eMpuma Koloni. Ukhuseleko lwenziwe liqilima njengoko kuvela amadoda asixhenxe atyholwa ngokubulala abantu abali-18 eNgobozane eLusikisiki ekupheleni kwenyanga kaSeptemba. Aba bantu bayi-7 bavelayo namhlanje ukuthi amapolisa ithethe ukuthi badibana bonke kwityala babelenze bonke esikholelayo babedlale indima bonke kulo. Uyawukhumbula ke into yoba besibabambe kwiindawo ezihlukeneyo. Abanye babanjwe kuqala ababini omnye ngelo weparoli obabini bawulandwa ke Flagstaff bafunyana bene-firearms ababini bawulandwa KZN. Ogqibela ke ngulo usetrongweni sibhilive into yoba nguyena wayiplanayo imejari. So namhlanje baphirisha ngexesha elinye ukwenzela uba icase iaphirishe in one court ikwazi umiselwa isuku olunye kwi-court enye njengosuspect becase enye. Iinkokheli zikarhulumente zithi kudingeka kutshintshe indlela yokucinga ukuqubisana nempatho gadalala ngokwesini. Uku njengoko ilizwe lizibophelele kwiphulo leentsuku ezili-16 elikhuthaza umlo ochase impatho mbi kumanina nabantwana. Inkulu baphathiswa yaseGauteng uMnumzana Panyaza Lesufi ithi lihlazo ukuba ilizwe libe nawona amanani aphezulu obundlobongela obusekelezelwe kwisini. Inkqubo iqale kwiziko lolondolozo lwembali yamanina kwisixeko saseTshwane yalandelwa ngumngcelele osingise kwizakhiwo zomdibaniso. I believe in amplification of 16 days of activism to happen 365 days a year, not just on 16 days, because you know what we find? When there is no dead body that is publicly known, we will never see our government officials on the ground. eGauteng imilisele imithetho emitsha ekhusela amanina nabantwana kuxhatshazwa nobundlobongela. Phakathi kwayo ngumthetho otyikitywe ngokusemthethweni ngoMeyi walo nyaka owaziwa nge-National Council on Gender-Based Violence and Femicide Bill. Kunjalo busatshotshe ntungo obundladiya obusekelezelwe kwisini. Reality is that our message is not reaching the perpetrators. Our message is not reaching the people that are doing all these things. So we just have to have extraordinary mechanism to reach them so that they understand it's not a way of life. Umphathiswa kweofisi kamongameli ojongene namanina ulutsha nabantu abaphila nokukhubazeka uSindisiwe Chikunga wakhalimele kabukhali amadoda adlwengula abantwana bawo. The husband who's able to sleep and impregnate his own child, his own daughter. This is severe type of abuse and gender-based violence. Many of these children, they are young, and their fathers, they tell them that this is normal. Eliphulo liyinxalenye yomsebenzi karhulumente wephondo wokukhusela abantwana nabasetyhini kwimpatho gwenxa okungentsebenziswano yentlaninge yababandakanyekayo. Kwalapha izindabeni ivela kwinkundla kamantyi yaseBrits indoda eneminyaka engama-36 ngezityholo zokudlengula intwazana eneminyaka eli-11 kodwa masithuma umntwana evenkileni kuqala. Sihlabele mgaba neendaba zethu. Indoda eneminyaka engama-36 yenze utshe kwinkundla kamantyi yaseBrits ngezityholo zokudlwengula intwazana eneminyaka eli-11. Kutyholwa ngokuba esi siganeko senzeke ngoMgqibelo eBethani ngaseBrits eMntla-Ntshona. Eli tyala lihleliselwe uLwesine. Usapho lwexhoba lumemelela ukuba angayinikwa ibheyile umtyholwa.
Esisehlo sokudlwengulwa kwalentwazana senzeke ngosuku olwandulela iphulo elilwa nokuxhatshazwa kwabantwana nabasetyhini i-16 days of activism. Abahlali baseBethani bashiyeke bexhelekile sesisehlo. We are so touched because we all have kids and they are the same age as the daughter that was raped. Umtyholwa ongummi waseLisuthu wenze utshe kwinkundla kamantyi yaseBrits. The rape occurred in the victim's own yard, where the victim is supposed to be very safe. It was late in the evening, right about something past 7. So this guy came into the yard and then he grabbed the girls, and the girl tried to break from him. Then he grabbed him tightly, so closed her mouth and took her behind the garage where he raped her. Ukhusele lixhoba liselula intatheli azivunyelwanga ngaphakathi enkundleni. Kwilinge lokuphuhlisa uqoqosho kwengingqisana Bartman eMpuma Koloni, iLuthi Fusion Pty Ltd ibambisene neCawa Festival Foundation isindleka iminyathelo yomculo nomsitho womboniso wefashion ovuleleke kwintetho enxaxheba yolutsha kule ngingqi. Umnyhadala wokuqala ungomhla we-15 kuDisemba. Ukuva inkcukacha ezithe vetshe sinaye umququzeleli wale misitho siyabulela Matyo. Mnumzana Matyo, masikwamkele khawutsho le misitho iza kubanjelwa phi utsho nemihla yayo. Molo tata, ndazibuyisela man. Igama lindumselela Matyo from eMakhanda. Dine event izintathu that eSarah Baartman district. Dine Makana Music Festival nge-15 kaDisemba eDlipho Stadium. And then nge-22 kaDisemba sineCawa fashion show in Port Alfred Civic Hall. Nge-24 kaDisemba ePort Alfred eMameki Kitana Stadium sinomsitho nawo omkhulu apho iCawa Music Festival. Yes. Khawutsho nisuswe intoni ngalamaphulo? Uyazi wona tata i-aim yethu apha is to develop i-arts kulangingqi and also the creation of jobs around Sarah Baartman district municipality. Yes. Okay, khawutsho ke nijolise kobani? Into emandi ke tata ngale misitho yethu into yoba ayibenefiti only thina. Ibenefita wonke umuntu from the artist. The artists are getting a platform to perform on the stage babonise ngezakhono zabo and share the stage with the national artist and get paid. And also we have SMMEs, amashishini amancinci siqesha kubo intente, siqesha kubo toilets, siqesha kubo about everything, sound and stage, the security now baya benefit. Nesibine community. I-community ke sinaba mama bethu aba bathengisa ifish amagwinya iBeeravolls bazaya ebaleni estadium babeke ifood stalls zabo bathengisela abantu bathenge. Also sinena lanto kuthiwa ke ngu-youth. I-youth yethu is unemployed and ke ngoku siqeshile kuzo zonke ezi-event eMakhanda nasePort Alfred siqeshe over 130 people to come and work as ama-volunteer, ushers, car guards, cleaning of the stadiums and promoters, everything. And also in terms of retailers, no shops, like in terms of salon, no Spare, no Pick and Pay, they are benefiting because bear in mind about that xa go shows zethu funeka uhambe wenza inwele wenza inzipho. So now bayangenelwa ngela xesha. And also ke ngoku ne-tourism sector nayo iya benefit ngoba xa usiya kwi show funeka ulele. Akwazi uya uqhuba uphinde vele uvuke ekuseni. As we speak, most of the accommodation are fully booked, especially ko Port Alfred eNdlambe. Khawutsho ke nako Makhanda eMagana municipality. Yes. Khawutsho ke mntande kungenwa njani? Khawuhlaba ikhwelo kubantu. Tata sifuna wonke umuntu aye Eastern Cape eSarah Baartman district. Zishow ziyimigidigidi yeshow ezinkulu. Ingxikela zeshow ezifixarisha osaziwayo. O DJ Tira, onkosazana Zotha, Oscar Mbo. Zonke ke zona zenzeka phi eMagana municipality nge-15 kaDisemba and also nge-24 kaDisemba eCawa ePort Alfred. Amangena amatikiti afumaneka 100 rand ecombi ticket. Abantu mabahambe bowathenga. Namatikiti nawe fashion show nawe afumaneka nge-80 rand. Mabaya abantu bobukela i-designer nemodelers zethu. Xesha linomona. Yes.
Goku masithi tsixatha kumagqaba nje sezaqaqamba kwihlabathi siziqale phesheya. Abahlanguli baphicana phansi kwezicithi amaxhobe ezantyalantyala zemvula nokutyibilika kodaka okuhlasele kumantla eSumatra. Uthi okwangoku safumene amaxhoba amane rhwaqu kwisiqithi New Zealand. Mine iminenga efileyo ngelixa ingaphezu kwama-40 etyekezwe lulwandle. Amagoso olondolozo lwemvelo abila esoma idudulela le minenga emanzini ukusindisa ubomi bayo. Qakatha qelele kumazwe kumazantsi eMelika. Abaqhankqalazi bathutheleke ezitalatweni uqaphela iphulo lokusiphula neengcambu ukuphathwa gadalala kwabasetyhini. Kummandla kafayayo kwaSirayeli ungquzulwano phakathi kwemikhosi kaSirayeli neqela lokuphuma silwe iHezbollah lusuwe imiphefumlo engama-29. Uhlaselo lukaSirayeli lubhacise isigidi sabantu eLebanon kwaye ikwacwangcisa ukubuyisela iimbacu ezibalekiswe zintolomlilo zeHezbollah kumantla elilizwe. Xa siqwela ingqokoqo, iqela lamagosa epalamente aziwa nge-Evistas agxobhagxobhe indlowisomthetho enyevulela intetho kamongameli Omar Yashra. Ugeleshana ngezikhondo zamehlo phakathi kwabaxhasi bakaLouis Ake nabakaYujra kukhokhelele kuvalwa kwendlela nombhodamo kuqoqosho qongqololo. Ukadi ke ngoku njengesiqhelo sinentatheli yethu yezobuchwepheshe uSandile Hlangane uza kusixelela ngamanqa kwaphala phambili kumakhosi onxibelelwano. Mqadi masikwamkele Khawutsho Mpundumse yintoni etrendayo? Imbiza kaNkosinathi Makade lamfo ka Please Call Me iyavuthwa uba uyakhumbula abantu abaninzi ngela xesha uNkosana wayenikezwa i-47 million babeqinisekile uba makayithathe kungenjalo uzayiluza le mali. Initially uNkosana wayifuna into engange-9 billion kuVodacom. Wabonakala njengomntu noko unfair. Lento nditsho ndithi yavuthwa imbiza yakhe ngoku kuzo zonke ii-appearances zakhe court, i-court ithethelela yena. Abantu bayaqala bayatsho ngoku bathi hayi kufuneka singabantu sizazi uba siwetha ntoni na okanye ixabiso lakho lingakanani na ebomini. Likhona ithemba lokokuba ke uNkosana uzayifumana le 9 billion. Sizawuyazi ke ukuthi uJulius Malema ngoku ingathi ingxabano yakhe noFloyd Shivambu iyayiqiniseka ngoku ngoba izinto azithethileyo zizinto ezothusayo ukuquka into ethi uba uFloyd Shivambu uyandiphusha okanye uyandityhala zikhona izinto ezizawuzithetha zenza umdla into ezinjalo ngoba abantu bayayazi uba noFloyd Shivambu zikhona izinto azaziyo singazaziyo thina singabantu ngoJulius Malema. So abantu bathetha ngezo nto ezo ke. Sizawukhumbula ke into kaMiss South Africa apho uChidima wayetyholwa okokuba usebenzisa i-ID okanye i-identity engekho mthethweni yalapha eSouth Africa. Oyena mntu ke usesuphini ngumamakhe ngoba nguye ufuneka achaze ukuthi kwakwenzeke ntoni ngoba uzawuyazi ibhele abantwana abazenzeli izinto ezifana ne-ID. Iba ngabazali abathatha uxanduva lokokuba bayenzela abantwana ezinto. Kanti ke ividiyo etrendayo ikwayile video kwaJulius Malema apho wathetha khona le nto benditsho ke ndisithi uthi kukho izinto azawuzithetha uba uFloyd Shivambu uyaqhubeka emtyhala. Ngamafutshane Mpundumse bhula amathamba abantu bangajonga ntoni phambili? Abantu ke funeka bayijonga le nto because le nto ithethwa nguJulius Malema idibene nale conference kwakunye nalaa nto kaNdlozi ithi i-EFF ayimemanga uNdlozi ukuthi ayi-attende le conference. So izinto ezimbini kuyabonakala ukuba before la conference iphele zizawube zikhona izinto azithethileyo uJulius Malema okanye uFloyd Shivambu. So abantu mabajonge le conference kwakunye nezi zinto ke bathi bazawuzithetha ngamnye ngamnye. Belingatshona Mqadi sidle imbwatho enkosi kakhulu.
Kwezemidlalo umqeqeshi weManchester City uPep Guardiola uxeleje ukuzinikela kwabadlali bakhe xa benquzulana neFeyenoord kwindebe yeUEFA Champions League ngokuhlwa. iMan City ibethwe kwimidlalo ethi yamihlanu elandelelana emva kwesikhonkwana sokugqibela seTottenham ngamanqaku amane kwiqanda Qox imbandi yesikova ngomgqibelo. Kusenjalo iArsenal iza konyuka umnqantsa xa idlala neSporting Lisbon ePortugal. iSporting ichophe kwindawo yesibini ngelixa iArsenal kwindawo ye-12. Iliwa libheka umoya kwiqela leManchester City emva kokubhaxabulwa imidlalo emihlanu yonke ilandelelana kwimbali kaPep Guardiola njengomqeqeshi kwibhola elikhulu. iMan City nayo iyolama utyatyuswa ixesha elide kangaka. So what I want is a commitment. What I want is the commitment to the players. uPep Guardiola osandukululelwa isivumelwano sengqesho ngeminyaka emibini uthi akulahlwa mbeleko ngakufelwa. Kusenjalo umqeqeshi weArsenal uMikel Arteta uthi iqela lakhe lichaza intambo leza kufunza isiqini kwiSporting Lisbon. The efficiency that we have shown inside the box at this level with the chances that you're normally able to generate in Champions League is not with at the level that requires to win consistently. iGunners zihleli kwindawo ye-12 kwaye zizingela impumelelo nasebumnyameni. Qonqololo ziyaguqa ziyakhothama ezasemini nje masikhongozele ezilandelayo olwimi lwenkosi enhle iSwati ngecala emva kwentsimbi yesihlanu xa lisiya kunina ukwedi siyabuya nezikulu kwangolu likaphalo ngentsimbi yesixhenxe ukulala kwenkukhu mazenetho.